Non hejong Karbing long Autonomous Council along Board Committee Chairman Bangkorener Kebatuma Phan Arpu Kipek Ponalong Border Development Committee Chairman Arpu Kachepalong Dun Willingson Phangcho aphan Dongmukak Press Club hinpen Karcho pon Kedam thang ni phai krege thom arni Dongmukak rong sopielong Dongmukak Press Club hinpen non hejong KAC long Bangkorener Kebatuma Phan Board Chairman Kipek Ponalong Border Chairman Arpu Kachepalong Dun Abarim KLNLF Publicity Secretary Willingson Phangcho aphan Karcho pon Willingson Phangcho alang litainut rara sai ke claim aning ki hang pikabangphu apotsi rara sai ke claim along kai kita alang li hinpen kacherap dun boma bangphu lasi alang ni nona por lapuson rara phan sai ke claim PG aphan border chairman arpu ke long dun lo lake karbeng long rara tuma phan sai ke claim ke dam pi thek ji pu ning ke thedun pena jo alang li ke claim ke dam ji aphan satami kengkam kachejor tina long stami alang li phan Dongmukak Press Club hinbenta hirjumi pajiodun lo Dongmukak pen semsinginti Karbeng long live